Botox. Ya hemos hablado del tercio superior. Si tienen alguna duda aún con respecto al tercio superior, frente, entrecejo, patas de gallo, por favor, déjenmela ahí en los comentarios. Hablamos algo del tercio medio. Hoy particularmente voy a hablar de un uso del Botox que probablemente una gran parte de la población podría beneficiarse si utiliza este tratamiento. Me refiero a aquellas personas que bruxan. ¿Qué quiere decir bruxar? Que aprietan la mandíbula demasiado por culpa del músculo massétero. Perdón, seguro les hice ruido con el dedo en el micrófono. Por culpa del músculo massétero, que es un músculo grueso, fuerte y que permite la masticación. Lamentablemente en muchas personas, el exceso de acción de este músculo genera que durante la noche o incluso durante el día estén frotando los dientes uno contra otro, ejerciendo gran presión sobre los dientes. Y como ustedes ya saben y probablemente lo han visto, o en ustedes o en algún familiar, pueden incluso llegar a la pérdida de uno de estos dientes. Bueno, ¿qué podemos hacer aquí? Botox. Básicamente lo que hacemos, como todo músculo, es intentar relajar el músculo para que no ejerza tanta presión y cuando haga chocar los dientes no sea tan fuerte el efecto que tenga sobre ellos. Es así que se ponen aproximadamente 3 punciones en el espesor del músculo para intentar relajarlo. No se preocupen, no queda paralizado completamente. Pueden seguir masticando casi con 100% de normalidad. Digo casi porque sí está descrito, y algunos pacientes me lo han referido, que les cuesta comer comidas donde tengan que morder mucho, cuando tienen que comer carne, se cansan a veces por tener que masticar mucha carne. Ahora, esto no ocurre siempre, solo algunos pacientes, y si somos sinceros, probablemente coman un poco menos, pero eso es para otro video. El punto es, vamos a relajar el músculo, va a disminuir el bruxismo, y como me imagino saben, el bruxismo puede causar dolor de cabeza. Es así que muchos pacientes, al generar la paresia, la disminución de contracción en este músculo, esas cefaleas que tienen a veces durante años y que no saben con qué tratarlas, disminuyen e incluso algunas pueden desaparecer. Es un tratamiento relativamente sencillo. Tiene sí, como todo el Botox del tercio inferior y medio, zonas de riesgo, complicaciones, que es muy importante que el médico sepa y que esté capacitado para realizarlas. Porque por el massétero atraviesan ciertos nervios que pueden ser dañados en el procedimiento. O, por ejemplo, está la inserción de un músculo, el risorio, que es un músculo pequeñito que se inserta en el borde anterior del massétero. Y si lo paralizamos con el Botox, vamos a tener una simetría en la sonrisa. Pero bien colocado, no debería haber absolutamente ningún problema. Las complicaciones son mínimas, es un procedimiento rápido y para esos pacientes que han sufrido años por bruxismo y por cefaleas, literalmente les cambia la vida. Yo lo recomiendo en forma terapéutica para esos casos. Pero además tiene un efecto secundario que se obtiene por la paresia o parálisis focal del massétero. Las personas que bruxan tienen hipertrofiado el massétero habitualmente y es un músculo grueso. Es lo mismo que si hago pesas, mi músculo crece. El massétero está haciendo pesas todo el día porque está mordiendo todo el día. Si deja de morder tanto o deja de contraerse tanto en realidad, el músculo se adelgaza. Al igual que pasa con los músculos del cuerpo, si dejo de hacer ejercicio, pierden un poco de volumen. La consecuencia en el rostro
es que esas caras angulosas se suavizan, lo que particularmente para mujeres es un efecto que se busca. Es así que si tienes el mentón muy marcado porque tienes un macetero muy grueso, este tratamiento no solo va a disminuir tu nivel de bruxismo, sino que te va a suavizar el rostro dejándolo un poquito más ovalado, perdón, y no tan angulado en esta zona. Me imagino que te interesó el tema. Si es así, vas a tener preguntas, por favor, déjamelas, que estaré encantado de contestarlas. Y si quieres agendar una cita, ahí está mi teléfono. Las espero.